yang depannya. Gunung Rian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita lagi di Gunung Rian, Kabupaten Tanah Tidung, mengunjungi salah satu lokasi wisata Kalimantan Utara. Ini Gunung Rian. Ini nanti naiknya betul ya. Nggak sia-sia ya. Jalannya. Ini tingkat pertamanya. Dikit lagi. Merah. Wow, keren. Merah. Baik. Gimana Mbak, Ibu?